الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нужеда киназдаго баркула, диналъул вацал, жинда жаниб авараг гьавураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб моцӀ тӀаде бачӀин. Аллагьас нилъее моцӀги баракатаб моцӀлъун гьабеги, диналъул вацал. Какго гӀадилан нилъеда тӀадаб буго щивав чиясда, жиндагоги, жиндир лъималаздаги малъизеги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цохӀо гьаб моцӀалъ гурониги. Кинниги цо авараг гьавураб моцӀ гьабугелъул дагьабги гъира рекӀелъ бала нилъер аварагасул, гьединго мавлид ахӀи букӀа, аварагасул гӀурми лъазаби букӀа, гьелде цо кидаго лъазабизеги, хасго гьаб моцӀалъ дагьабги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъедаго лъазеги, лъималазде малъизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аварагасехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасехун, нилъер гьурукьиги, диналъул вацал, къойдаса къойде цӀикӀкӀинеги цӀикӀкӀаги Аллагьас. Жакъа, диналъул вацал, цо байбихьи гьабизе буго, Аллагьас хъван батани, кутакалда исламалда жаниб кӀвар бугеб исламалъул рукнабалъа цояб рукну. Цо чан рузман нилъералде аниги, Аллагьас хъван батани, закаталъул бицине. Бажарараб хӀалалда гъолъул тайпаби, лъида гъоб тӀалъулеб, сундаса гъоб кьезе кколеб, кин гъоб кьезе кколеб, лъие гъоб кьезе кколеб, кинабго жо нилъеца, Аллагьас хъван батани, бицине буго гьалъул. Какалда хадуб, нилъер исламалда жаниб бищун кӀвар бугеб рукнулъа рукну буго закат. БетӀергьан Аллагьас нилъеда фарзлъун нилъеда гьабурабха. Нилъеда киназдаго лъала, гӀисиназдаги чӀахӀияздаги, исламалъул рукну чанин бугебли абураб мехалъ, нилъеца абула щуго бугил. ТӀоцебесеб бугила шагьадат битӀи. КӀиабилеб бугила как бай, какалда хадуб бачӀунеб буго закат кьей. Закат кьезе кколев чияс. Гьелъул нилъеца бажарараб хӀалалда баян гьабун, Аллагьас хъван батани, бицине буго гӀемераб жо гьалъул, лъаларого матула, диналъул вацал, нилъеда. Цо хурхералда хурхараб букӀа гъоб, рокъоб цо гьитӀинабго жинцаго цо бизнес гьабулев чи вукӀа гъов, гьитӀинаб тукен букӀа гъоб, цоги жо, вообще-го кӀвар кьола батуларо. Мисалалъе босани, жиндир гьитӀинаб, мисалалъе, тукен буго, гьедахӀа-макъаб къай буго, и так жинда закат тӀалъулари батулайиланги абун чӀола ватула чи. Гъоб тӀалъулада, гъоле гъоб тӀалъиялъе къварагӀунеб определённый къадаралде бахун бугода жиндир боцӀи-малали. Бахун батани, гъоб жо кӀудияб мунагь бугоха. ГӀемер нилъее аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисадаги, Къуръаналдаги хӀинкъи кьун аяталги хӀадисалги рещтӀараб жо буго закат кьоларев чиясул хӀакъалъулъ. ГӀемерха. Нилъеца цебеги гьеб закат кьоларев чиясул хӀакъалъулъ, гьеб кьечӀони гьелъул букӀунеб мунагьалъул нилъеца вагӀза гьабун букӀана, диналъул вацал. Жибго закат исламалда жаниб фарзлъун гьабуна кӀиабилеб гьижрияб соналъ. Ай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Маккаялдаса Мадинаялде гочун кӀиабилеб гьижрияб соналъ Шаввал моцӀалда. Шаввал моцӀалда, Рамазан моцӀалда хадусеб моцӀ, Шаввал моцӀалда фарзлъун гьабуна закат бусурбабазда тӀадха. Гьелде цебегӀан фарзлъун букӀинчӀоха. Началалда нилъеда лъала киназдаго гъоб, нилъеца балеб 25-го как букӀинчӀеб гӀадилан, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, МигӀражалдеги вачун, гьалдаса хадуб нилъеда гъоб тӀад гьабизегӀанха. Жибго цинги закатилан абураб жо, гьелъие тӀадаб рукнулъун букӀиналъе умматалда жаниб гӀалимзабазул, асхӀабзабазул, кинаниги чӀахӀиял имамзабазул ижмагӀ, гъозул тӀад рекъеялда цебе гъо малъичӀогонха. Жибго Къуръаналда жаниб бачӀана нилъее чанго аяталда гъоб нилъеда тӀадаб букӀин. Аллагьас Къуръаналда буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Хурхинабун абулаго Аллагьас: нужеца какги бай, нужеца закатги кье. Цоги сурату Тавбаялда абулеб буго, аварагасда хитӀаб гьабун, авараг БетӀергьан Аллагьас, дуца гьезухъа, гьезул боцӀи-малалдаса, жинца гьезие кьураб боцӀи-малалдаса боцӀи босе, боцӀи-мал босе, щибизе боцӀи-мал? Садакъалъун букӀина, садакъалъун гьаниб тафсир гӀалимзабаца буго закагӀат мустахӀикъал чагӀазе кьезеха. Гьеб буго, диналъул вацал, БетӀергьан Аллагьас нилъеда гьеб фарз гьабун Къуръаналда абулеб бугеб, хӀадисалда жаниб, гӀемерал гьединго хӀадис буго, цояб хӀадисалъа, хӀадис Ибну ГӀумарица, радияллагьу тагӀала гӀангьума, бицараб: «بني الإسلام على خمس», гьаб ислам вообще банго буго щуго жуялда. ХӀубиха, хӀуби гӀадин букӀине нилъее, мисалалъе, рукнулаб жо гъоб буго магӀна, жинда цо жо бан бугебха, гъоб рукну гъоркьа босани цо жо ччукӀун унеб. Гьадин гьаб буго щуго жо нилъер камилаб къайдада ислам бахъун чӀун букӀине ккани. Гьединан ислам буго щуго жоялда бан, бицунеб буго хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, شهادة أن لا إله إلا الله, тӀоцебесеб шагьадат битӀи чияс, кӀиабилеб, وإقام الصلاة, как бай, лъабабилеб, وإيتاء الزكاة. Лъабабилеб закагӀат кьей, ункъабилеб, гъоб щиб гьаби, хӀежалде ин, щуабилеб кӀал кквей. Гьаб риваяталда гьадин хӀеж цебе бахъун буго кӀалалдаса. Цоги риваят нилъеца лъалаха, ахиралда букӀуна хӀеж рехсон. Гьаб риваяталда цебе хӀеж рехсон буго, цинги кӀал рехсон буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьел руго, диналъул вацал, гьел закагӀат тӀалъиялъе ругел. Гьанже гьаб хӀадисазулги, гьелго батӀалъи гьечӀол аятазулги тафсир гьабулеб мехацаги, хӀадисазул шархӀ гьабулеб мехацаги рицуна, рачуна имамзабаца гӀемерал хӀадисал. Гъоб аварагас жаниб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀинкъи кьола ругелги, гьединго гъолда жаниб нилъее бугеб пайдаялъулгиха. Аварагас пайдаялъул бицун абулебго, гъобго аварагасда цебе жиго Аллагьас Къуръаналда гъоб рибаялъул бицунеб бахъ абулеб буго, гьанже риба процент нилъеца, нилъерго гӀакълу гъоба хӀалтӀизабуни, нилъеда ккола гъобаса нилъее хайирин бачӀинаб бугеб. Рибалсаха, нилъеда риба лъалаха, кутакалда исламалда жаниб хӀарам гьабураб жо буго. Аллагьас гӀаксалда абулеб буго, гӀакълу нилъеца борцани закагӀаталда жаниб ккола нилъеда гӀакълу нилъеца борцаниха, нилъеца кьола лъидабги закагӀаталса, гъолъ боцӀи-мал дагьин абулебила. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, нужеца гьеле гьеб риба хӀалтӀизабулеб гьагъалъ гъолъ кванала, гъолъ чӀурхӀинабула боцӀи-мал. Нужеда ракӀалде ккун батани, нужее гьелъухъ определённый нойца гъо процентал тӀадги лъун, гъо боцӀи-мал нойца тӀалаб гьабуниланги абун, гъолъул нужер боцӀи цӀикӀкӀинабин бугеб, цӀикӀкӀунарила, гъоб наоборот чӀурхӀунила. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «ويربي الزكاة، ويربي الصدقات». Нужеца закагӀат кьуни, нужеца гьедингоцин суннатаб садакъа кьуни, нужеда гӀакълуялда ракӀалде кканиги, щайтӀаналъ нужеда ракӀалде ккезабуниги, гьелъ боцӀи-мал нахъе ккезабулеб, гьелъ гьеб набжо цӀобазабулиле, цӀикӀкӀинабулило. Гьеб бугоцин гьелъул нилъее хиралъиялъул, Къуръаналда жаниб бугеб, хӀадисалда жаниб гьеб буго, гӀемерал хӀадис аварагас рицунел руго, ракъдаллъиялдаги ралъадаги боцӀи-мал гӀадада хвечӀила, ай гьалаклъунха. Ралъдалъан, мисалалъе, гама инаго, ралъад гьалаклъун, гӀанкъун, цинги ракъдалда бугеб боцӀи-мал пажар ккун, чӀурхӀун, банкроталде ккун, цоги-цоги жо, кинабго жо, гьеб боцӀи-малалде тӀаде балагь бачӀунарила закагӀат кьечӀогун теялдалъун гурони. Гьеб бугила гъолъие сабаб. ЗакагӀат, гьелъул гӀаксияб магӀна нилъеда лъалаха, диналъул вацал, баракат лъезе кканиги, цӀикӀкӀине кканиги, закагӀат кьей бугила сабаб нилъер боцӀи-мал цӀикӀкӀине. Цоги гъоб закагӀат кьей бугила нилъерго мунагьал чуриялъе сабаб. Гьанже кӀалбиччалъ закагӀат нилъеца кидаго бицунеб Рамазан моцӀалъ, сахаб Рамазан моцӀалда жаниб ккарал нукъсанлъаби рацӀцӀиналъе бугеб жо буго кӀалбиччалъ закагӀат. Нилъеца кьолеб закагӀат, гьаб боцӀи-маласа кьолеб закагӀат, гьагъаб цин нилъерго мунагьал чуриялъе, цинги гьебго гьагъаб боцӀи-малалда жаниб бугеб чуруклъи бацӀцӀиналъе сабаб. Ну, нилъеца сабабалда цебе щун бицанха, нилъеца кибе бицаниги БетӀергьан Аллагьас нилъеда тӀад гьабураб фарзу рукну буго гьеб. Жинца гьеб гьабула гьечӀони, жиндир камилаб ислам букӀунаребха. ХӀакъикъаталда, гӀалимзабаз цолъу бицунеб бачӀине бачӀунеб цӀогьор вугилав чи. ЦӀогьорха, чияр боцӀи-мал бикъулев чи вугилав. Жинца закагӀат тӀалъизе тӀалъун закагӀат кьоларев чи. Щай? Щайгурелъул БетӀергьан Аллагьас кьун буго гъосие боцӀи-мал, нилъеда щиваса ракӀалде ккани, нилъер махщеллъиялдалъун, цинги цоги жоялдалъун нилъее боцӀи-мал щолав вугилан абуни, гьев чи вукӀуна, диналъул вацал, гьагъаб щветӀаналъ гьадиниса вуссун къосинав вугев чиха. БетӀергьан Аллагьас нилъее гъоб кьечӀони, БетӀергьан Аллагьас нилъее кинабго сабабал рекъезаричӀони, нилъее щибниги щоларо. Кинабниги жо кьолев нилъее БетӀергьан Аллагь вуго. БетӀергьан Аллагьас кьуна нилъее, кьураб мехалъ абулеб буго цинги, дир лагъ, нилъерго проценталда борцин нилъеца 2 процентги бащдабги, гьеб дуе кьураб боцӀи-мал жинца кинавниги лагъасе кьун гьечӀо. Мун гӀадамасе хӀажалъичӀогун дуе боцӀи-мал кьун буго, амма гьел гьеб 2 процентги бащдабги дуца, дудаса дагь боцӀи-мал бугел гьел мустахӀикъав, гьел щолел чагӀазе гьениса кье. КьечӀони гьале гьаб букӀуна цин, гьаб 2 процентги бащдабги нилъеца кьезе ккола, гьагъаб жоялъул цӀогьрал раккулила закат кьечӀогун тарав чиха. Ва боцӀи-мал бикъарав чилъун ваккулила. Гьадинаб жо, диналъул вацал, нилъеца закат кьечӀогун тани, закат, цоги гӀалимзабаца абулаго, закат кьеялда гъоб Аллагьасул амруги тӀубан ругьунлъани, бихьинчиясулъ, хасго бусурманчиясулъ кӀиабилеб кутакалда беццараб сифат квер гӀатӀилъи. Гьагъаб квер гӀатӀилъи рекӀелъ бижинабулила чиясул. РекӀелъ щивасул букӀуна, рекӀел унти къарумлъийилан абулеб жолъ нахъе инабулила. Къарумлъийилан абураб жо, диналъул вацал, гьебго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рехсолеб мехалъ лъабго жо бугила, чи гьеб лъабго жоялдалъун гьалаклъулеб, рехсараб гъоба шухӀул мутӀагӀ, къарумлъи жив жинде мутӀигӀлъулевха. Жив мутӀигӀлъулеб къарумлъи ва гьавал муттабагӀ, бокьа-бокьараб жо гьаваялъе гьабун чи вукӀин, ва игӀжабул маръи бинафсигьи, цинги живго жиндаго лъикӀав чи вихьи. Гьезулъа тӀоцебе рехсолеб буго аварагас шухӀул мутӀагӀ, къарумлъи жив жинде мутӀигӀлъулев. Гьеб жо рекӀелъе инабула чи гьалаклъиялда вачунев закаталъ. Аллагьасул амруялда нахъе лъун нилъеца гьабуниха. Гьединаб жо, диналъул вацал, амма мугьмалго тола батула, диналъул вацал, гъобго гьалдасан кколаребилан тола батула, гьебго хур-хер. Закат чанги чиясда ккола батула, гьаб цо бизнес, цо боцӀи, гьаб бизнесалда хурхараб жоса гурони букӀунаребин. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, закаталъул тайпа жиб кьезе кколебха, жиб кьезе кколеб тайпа анлъго батӀаяб буго. Анлъго батӀаябха. Цо-цо тайпаялде жанибе кӀиго-лъабгоги батӀа-батӀаяб жо жанибе кколебха. Гьелъул нилъеца Аллагьас хъван батани баян гьабун, иншаллагьу рахӀман, щибаб жоялъул бицине буго, диналъул вацал, хаду-хадур рузманалда халат гьабичӀогун цо рикьизеги рикьун Аллагьас хъван батани. Цогиги гъоб хӀинкъи кьун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб хӀадисалъа, хӀадис буго, диналъул вацал, къиямасеб къоялъ вахъун чӀараб мехалъ лагъ хӀисаб гьабизе гӀарасат майданалда, усугъуб гьагъаб закат кьоларев чиясул тӀанчал рукӀунила, усугъуб хъваралха, тӀанчал рукӀунила гъоб цӀаялдалъун, жужахӀалъул цӀаялдалъун роркьун, гъоб цо тӀамацин жиб жужахӀалъул цӀаялдалъун жиб боркьараб, гьаб нилъер дуниялалде жиб баккизабуни, цо тӀамачха гьаб кинабниги дуниялалда чӀаго гьаб жо жинца толареб, чӀурхӀунха, сахаб дуниялалда. Гьеб жо цо тӀамач гъосул лъолила гьадилан каранда, нахъаса маккулев нахъеха. Цоги тӀамач лъолила нахъа, цебехун маккулилев. Гьадин кьолила гъосие гӀазаб. Гъодин гъоб гӀазаб кьун гъосул гъоб къаркъала гъодин гъоб лъинабураб мехалъ цӀидасан Аллагьас гъосул къаркъалаги гьабулила. Цо къоги гъосие гъодилан гӀазаб кьолеб букӀине бугила 50 000 соналда бащадаб. Цо къоха. Гьединаб жо, диналъул вацал. Гьеб батӀалъи гьечӀо, гьаб закагӀат букӀа, кӀалбиччаялъул закагӀат букӀа. Нилъеца рицинеги гьал тайпаби рукӀа, кӀалбиччаялъул закагӀат букӀа кьоларев чиха. ХӀакъикъаталда гьадинаб жо, диналъул вацал, закагӀат исламалъул рукнулъидал, гьалде жинца инкар гьабуни, Аллагь цӀунаги, диналъул вацал, нилъ чанги цо лъавукълъиялъ ватула, харбал рагӀуна гьазда доздасан. Гъобго, кин гъоб абулеб, бахъийищ гъоб, кин гъоб, жинхъа бахъиха хӀал гьабун кье ялъуни цо, кин гъоб, взяткайилаш гъоб, щиб гъоб абулеб? Щибиле? Зулму гьабун бахъийила кколеб. Цинги жинца гӀетӀги харцӀун гьабураб жо жинца щайила гьалдаса кьезе кколебила чиясул пикру батулеб бусурбабазда гьоркьоха. Гьединал жо ратула, диналъул вацал. Гьеб жо чиясул ислам щукӀиналде, рекӀелъа иман иналде хӀинкъи бугел жо руго, диналъул вацал. Гьагъаб бакӀ буго нилъеда Аллагь кӀочен. Гьагъа бакӀ буго, диналъул вацал, гьадин босани, гъо цере рукӀарал Къуръаналда рехсола ругел, жал Аллагьила чӀаралги, бечедал чагӀи, гъоб Аллагьасе мутӀигӀлъичӀел, хӀакъикъаталда гьагъазул рукӀараб гӀамал-хасияталда нилъ релълъен. Нилъеца Къуръаналда босани авалалдаса ахирал щвезан ФиргӀавнил бицунаб буго Аллагьас. Щибила бицунабги ос? Осул чӀухӀиялъул. Осие ханлъи кьун букӀана дуниялалда. Щибниги осие зарал бугеб жоги букӀинчӀо. ХӀатта абула, тӀахьазда цабицин осул рекӀарал рукӀанила. Гьоркьоб нилъер квен къарамаца кванахадуса нилъее цо дагьаб цо санагӀалъи гьечӀолъи букӀуна, цабазда гьоркьоса квен жо бикӀулаха. Цаби рукӀанила осул рекӀарал. Аллагьас гьедагӀанги гьеб цо санагӀалъи гьечӀолъи букӀинчӀила осулха. Оси киялдаса Аллагьас гъов щибан вукӀанилав. Эхеде инаго чода нахъисел чоялъул бохдул халалъуланила осул, цересел къокълъуланила. Эхеде инагоги витӀун вукӀун, нилъ битӀараб нухдаса унев гӀадин вукӀунанилав. Вехе инаго цересел хӀатӀал чуялъул халалъуланила осул, нахъисел хӀатӀал къокълъуланила. Гьединго битӀараб нухдаса унев гӀадин вукӀунанилав. Щив гъозала гьагъабго жив «Ана раббукумул аъла» абун гъос халкъалде. Жив вугила нужер БетӀергьан, жинде лагълъи гьабейила. Гъодиланги абун, нилъгоги гъощи абун, нилъедаго цо жоги гӀунтӀизабун нилъ лъугьине ккани, гъоле гъол Аллагьас рехсарал къосарал чагӀазул гӀамал-хасияталда релълъене хӀинкъи букӀуна нилъер. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, гъол чӀахӀиял чагӀазул букӀунари умумулъанго бачӀуна гъоб кьурулъадила гамачӀцин гириларила Аллагьасул къадаралдалъун гурони. БачӀуна гури дин, чӀахӀиял чагӀаца абун бачӀуна дин. Ну, гъоб нилъер диналда жаниб бугеб жо буго. Щибниги жо нилъее кьураб, диналъул вацал, кинабго жо Аллагьасдасан букӀуна нилъер. Аллагьас нилъее гъоб чӀобого кьураб мехаца, цо гьитӀинаб жо лагъ, дир лагъ гьаниса кьейилан абураб мехаца, лагъ данде чӀухӀизе ккани, лъида релълъарав вукӀине кколев? Гьелдаса нилъ Аллагь цӀунаги, диналъул вацал. Гьеб кӀудияб жо буго, кӀудияб мунагь буго. Исламияб мисалалъе хӀукуматги букӀун, жив закагӀат кьеларила чӀарав чи, гъосде данде рагъги гьабун бахъула осухъа закагӀат. Рагъ гъосде дандеги гьабун Абу Бакр асхӀаб радияллагьу тагӀала гӀангьуяс гьабураб гӀадилан. Исламияб хӀукуматги букӀун, диналъул вацал. Авараг цевеса аруго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чанги къабилаби динги тун анаха. Муртадлъана. Рагъ гьабизе башвана Абу Бакр асхӀабас гъозде данде. РачӀана цо-цояц условия лъуна цинги, жеде жал рачӀинна нахъе исламалде, амма закагӀат мисалалъе кьоларо, ялъуни аварагасул заманалда кьолеб букӀараб гъолъул къадар дур дуе кьоларо. ХӀакъикъаталда Абу Бакр асхӀабас кьолеб букӀараб жо гурелъул, байтулмалалдеги ун гъобаса гъол мустахӀикъал чагӀазе бикьулеб букӀараб жо буго. Гъоб хӀинкъиги букӀун, гъов авараг цевеса накъулъараб мехаца, гъов кинавго гъов динги рехун тун гӀарабалги ругеб мехаца, гъоб гъозул рахъалъа хӀинкъи, цоги гъов капурзабазул рахъалъа хӀинкъиги букӀун, гъосде абураб мехацацин, я аварагасул халифа, хӀанчи нилъер цӀакъ цо загӀипаб хӀал буго, нилъер хӀинкъи буго, исламалда рукӀарал чагӀиги исламги тун данде чӀун руго, цоги рукӀарал капурзаби малъичӀого. Цо дагьаб мехаца давай нилъеца гьезуе закагӀат кьей. Мисалалъеха, нахъбахъилан гъов гьедана Аллагьас хӀаги, аварагасул заманалда кьолеб букӀараб, мисалалъе босани, хӀайван бухьулеб рухьен. ГьитӀинаб жоялъул магӀна бугоха, хӀайван бухьунеб рухьен, гьез жинде кьечӀони, жинца гьезде данде рагъги гьабуни бахъизе буго гьезухъа. Гьеб гьезда тӀад Аллагьас гьабураб жо буго. Гьелъ гьесие тӀокӀцӀарги щвана Насируддин, Абу Бакр асхӀабасе. Бищун гьагъаб хӀинкъиялда гъов щиб бугеб мехалъ гъосул къвакӀиялъ диналъе кумек гьабурав квер бакъаравли абунха, радияллагьу тагӀала гӀангьу ва арда. Гьединаб жо, диналъул вацал, закат. Нилъеца цебе бицара инкар гьелде гьабуни чи исламалдаса къватӀиве лъугьуни. Къокъго абуни исламалъул рукнуха. Гьелде нилъеца кӀвар кьезе ккола, диналъул вацал. Аллагьас бищун цебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги, диналъул вацал, бищун цере рукнабиги гьарун, хадуб бугеб, хадуб бугеб гьагъаб гъолъул гъоб даражаялда исламалъул кинабниги нух бажарараб хӀалда тӀобазабизе нилъеца. Лъазеги абун битӀун тӀобазабизегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.